Bueno, güei toi percontentu, por fin cobré tolo de PlayPresta de golpe, tres temporaes ya, y por fin ya era hora de que me pagaren. Cuasi 200 euros, nun sé qué facer con tantes perres. Asina que nun sé, igual dixéronme que si me meto per ehí, puedo faceme ricu coles apuestes y eso. Asina que igual, no sé, vamos probar a ver. Total, por una vegada nun pasa nada. Ah, pon la cabecera y esas mierdes. PlayPresta presenta Bertucu Show. Toma ya, gané dos apuestes seguíes. Ya sedría suficiente, pero, home, por una partiduca más, un poco más de perres, tampoco va a pasar nada. Más tarde. Sentímoslo, señor, tamos cerrando. No, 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 pero ¿cómo que cerrando? Si perdí toles perres, yo necesito perres, por favor, déxeme un minutín más, que seguro que gano. Tamos cerrando. No, pero solo un migallín más, por favor, solo un migallín más. No, no, nun va a ser nada, prometo, solo que... Señor, que tamos cerrando. ¡No! ¡Aposta! Sé que per internet hai delles cases d'apuestes. Si me meto equí, igual puedo recuperar les perres. Claro que, ¿nun taré garrando un problema de ludopatía? Nun seyas fatu. Apostar ye una forma como cualesquier otra de facese con perres. ¿Y qué mos presta más que les perres? Ya, eso ye verdá. Pero nun sé, ya perdí tol sueldu de PlayPresta, nun sé yo. Ya ganarás más. Carlos Sobera diz que ye bueno. ¿Cómo va mentite Carlos Sobera colo noblón que se-y ve? Ya, ties razón. Oye, ¿yo nun debería tener un ánxel bueno tamién o dalgo asina? Pues sí, la verdá, nun sé qué tará faciendo. Vamos, Sporting, vamos, Sporting, vamos, mete gol, mete gol, puse munches perres, puse munches perres, vamos, vamos, mete gol. ¡No! ¿Y cómo-y digo yo agora a Dios que perdí toles perres que debemos invertir pa parar el cambiu climáticu? Bueno, va, voi echar unes partidines. Si Carlos Sobera diz que ye bueno, tan malo nun puede ser. Una ayudina pa dir a la casa d'apuestes, por favor, una ayudina. Ai, oxalá pudiera concienciar a la xente del venenu que son. ¿Cómo pueden consumite? La ludopatía nun ye un xuegu, puede arruinar a families enteres. Cases d'apuestes, non. Buena, cortamos. Sí, buena. Ya ta. Sí, mui buena, Bertucu. Ya pues cobrar. Home, menos mal. Buenes perres, ¿non? Sí, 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 ya tenemos aquí el sobre preparáu pa que faigas con ella lo que quieras. Mui bien. ¿Cómo podría invertir tantes perres de forma lloxica? Pero ¿esti pa ónde va? Ye faltosu.